Après 10 ans, je l'ai revu. Cette phrase résonnait dans ma tête, comme un écho dans une cathédrale abandonnée. 10 ans. Une décennie où tant de choses avaient changé, et pourtant, j'avais l'impression que c'était hier que je l'avais vu pour la dernière fois. Son sourire, ses yeux, si profonds qu'on pouvait s'y perdre. Je me souviens encore parfaitement du jour où je l'ai vu pour la première fois. J'étais nouveau en ville, et je me sentais perdu et seul. Il se tenait au bord d'une foule, observant la scène avec une expression légèrement mélancolique. Quelque chose en lui m'attirait comme un aimant. Je me suis approché de lui et je lui ai parlé. Nous avons parlé pendant des heures, de Dieu et du monde, de nos rêves et de nos peurs. C'était comme si nous nous connaissions depuis toujours. Ces mots étaient un baume pour mon âme. Il me comprenait sans que j'aie besoin de beaucoup parler. Il partageait mes passions, mes soucis, mes espoirs. Nous étions comme deux pièces de puzzle qui s'emboîtaient parfaitement. Notre relation était intense, passionnée, mais aussi compliquée. Nous étions jeunes, inexpérimentés et incertains. La société n'était pas prête pour notre amour. Nous nous cachions, vivions dans le secret, par peur du jugement et du rejet. La peur nous rongeait. Nous nous disputions souvent, par frustration, par désespoir. Nous nous aimions, mais nous ne pouvions pas être libres. La pression est devenue trop forte. Nous nous sommes brisés, comme un verre fragile que l'on serre trop fort. J'ai quitté la ville pour prendre un nouveau départ. J'ai essayé de l'oublier, mais je n'y suis pas parvenu. Il était toujours dans mon cœur, comme une cicatrice qui ne guérit jamais complètement. Je me suis reconstruit une nouvelle vie. J'ai trouvé un emploi, je me suis fait des amis. Mais il manquait toujours quelque chose. Une partie de moi s'était perdue avec lui. 10 ans passèrent. Je pensais souvent à lui, me demandant comment il allait, s'il était heureux. Je n'osais pas le chercher, par peur d'une déception. Un jour, j'ai reçu un email d'un vieil ami. Il écrivait qu'il allait se marier et qu'il aimerait me voir à son mariage. Le mariage devait avoir lieu dans ma vieille ville natale. J'hésitais. Devais-je vraiment revenir? Devais-je affronter le passé? Après de longues hésitations, j'ai décidé d'y aller. Le mariage était magnifique. J'ai revu beaucoup de vieux amis, mais mon regard le cherchait sans cesse. Et puis, soudain, il était devant moi. Il avait changé. Ses cheveux étaient devenus plus gris, ses traits plus matures, mais ses yeux étaient toujours les mêmes. Il brillait quand il m'a vu. « Bonjour » dit-il. Sa voix était devenue plus grave, mais elle sonnait toujours familière. « Bonjour » répondis-je, et mon cœur se mit à battre plus vite. Nous avons parlé, pendant des heures. Nous nous sommes racontés nos vies, nos succès et nos échecs. Nous avons parlé du passé, de nos erreurs, nous nous sommes excusés l'un envers l'autre. J'ai appris qu'il n'avait jamais oublié non plus. Il s'était marié, avait eu des enfants, mais il avait toujours pensé à moi. Son mariage avait échoué, il était de nouveau célibataire. « Je ne t'ai jamais oublié, dit-il. Tu étais l'amour de ma vie. » Ces mots me frappèrent comme un éclair. Je savais que je ne l'avais jamais oublié non plus. Les sentiments étaient toujours là, au fond de mon cœur. Nous avons passé les jours suivants ensemble. Nous nous sommes promenés, avons parlé, ri, pleuré. Nous nous souvenons de notre temps ensemble, des bons et des mauvais moments. J'ai réalisé que notre amour était toujours fort, malgré les 10 années qui s'étaient écoulées. Nous avions changé, mais notre connexion était restée. Nous avons décidé de réessayer. Nous savions que ce ne serait pas facile, mais nous étions prêts à nous battre pour cela. Nous n'avions plus rien à perdre. Nous avons emménagé ensemble, avons construit une nouvelle vie, cette fois sans peur, sans nous cacher. Nous vivions notre amour ouvertement, fièrement et heureusement. Le passé nous avait marqués, mais il nous avait aussi rendus plus forts. Nous avions appris à tirer des leçons de nos erreurs. Nous étions prêts à nous battre pour notre amour jusqu'à la fin de nos jours. Après 10 ans, je l'ai retrouvé. Et cette fois, c'était pour toujours. Cette rencontre a changé ma vie, m'a montré que le véritable amour peut survivre au temps, qu'il n'est jamais trop tard pour assumer ses sentiments. C'était un nouveau départ, une fin heureuse, après un long et douloureux voyage. La cicatrice dans mon cœur a guéri, et à sa place a poussé une magnifique fleur, la fleur de l'amour éternel. La fleur de l'amour éternel. C'était la preuve que le destin prend parfois un détour pour nous conduire à ce qui nous est destiné. Et j'étais reconnaissante pour chaque instant. Notre histoire est la preuve que l'amour ne connaît pas de frontières,
pas de convention, pas de peur. Il est simplement là, pur et infini. Et parfois, il faut juste 10 ans pour s'en rendre compte.